Saidina Umar pernah geuteumanyong. Saidina Umar geuteumanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan sadiqan?" Neuci jaweueb siat, "Ya Rasulullah, kapan aku ini termasuk orang yang benar-benar beriman?" Pakon neukheun lé Saidina Umar mu'minan sadiqan? Karena bak watée nyan, bahkan hingga deungon uroe nyoe, gohlom na ureuëng lumboi dua. Dalam sebutan nama bukan tidak ada, meunyoe tanyoe na tabeuet kitab usul, han teukeujot teuh. Watée geupeugah haba lagée meunan lé ureuëng peugah, han teukeujot teuh, peue hana laén kon, karena na kaedah, adamu zikri la yunafil wujud. Hana neupeugah mandum, nyan kon hana. Kon 'et nan tok, hana neupeugah. Watée hana geuseubut, kon ka pasti ata nyan hana jadeh na. Nah, tetapi yang benar-benar nyata dengan siddiq itu, sadiqan, hanya kepada Abu Bakar. Saidina Umar geuteumanyong bak Nabi, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan sadiqan?" Pajan, ya Rasulullah, lôn nyoe jeuet keu ureuëng meuiman nyang sempurna? Nyan Saidina Umar meunan teumanyong. Meunyoe Saidina Umar meunan teumanyong, geutanyoe hana payah meutatanyong pih. Pakon meunan? Nabi langsong nyang peugah, "Salah sidroe daripada umat lôn lheueh hana lôn." Artinya, deungon salah sidroe, sidroe-droe deuh. Ha, dari masa ke masa selalu ada. Nabi neupeugah, "Di antara kalian ada yang melakukan amal perbuatan dalam dunia, perkataan, sifat, kelakuan, dan lain sebagainya, persis sebagaimana yang ada dalam Al-Quran. Dan itu nanti akan berada pada Umar bin Khattab." Nabi peugah, ureuëng nyang meuudeb lam donya nyoe lagée Al-Quran, nyang keu Saidina Umar. Man Abu Bakar? Abu Bakar ka awai. Saidina Ali, lheueh hana Saidina Umar, Saidina Utsman. Artinya, orang yang menampakkan kinerja lagée dilakukan lé Rasulullah. Karena lé para sahabat nyoe, meunyoe tanyoe takalon kitab-kitab nyang ka lheueh neupeugah bak kehidupan para sahabat, mandum sahabat adalah ureuëng nyang meuudeb deungon bahasa Al-Quran. Bacut-bacut, artinya na leubeh-leubeh kureueng. Yang Quranul Hayy itu adalah kata-kata Siti Aisyah dialamatkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang neukheun Quranul Masyi, Quranul Hayy, nyan Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad nyan? Quran meujak-jak nyan keu Rasulullah. Quran baca na bak geutanyoe. Meunyoe Quran jak-jak, droe Rasulullah nyan Al-Quran. Maka watée Nabi neudeungoe haba peurtanyaan Saidina Umar, Nabi teuseunyum. Pakon Saidina Umar neuteumanyong lagée nyan? Nyoe ka alasan cinta bunoe beu. Ha, tapeugah meunyoe tanyoe saling mencintai, maka tidak ada yang tersakiti. Ha, meunyoe buet cinta, nyan hana teupaksa-teupaksa. Pasti mangat. Ha, pasti aman. Ha, kenapa? Karena ureuëng nyang sedang jatuh cinta nyan, atau peugah. Ha, sabab hantom jatuh. Ha, hantom jatuh. Terjadi nyan karena Rasulullah pernah neukheun, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Hana meuiman gata, hai manusia. Hana sempurna iman gata, hai ureuëng nyang peugah droe beriman, kalau seandainya gata belum bisa mencintai saya lebih daripada yang lain. Kalau seandainya ada cinta yang lain di dalam hatimu yang selain daripada rasa cinta penuh kepadaku. Nyang neumaksud lé Nabi, min nafsi. Soe sayang gata keu lôn tabandeng ngon nyawöng gata. Meunyoe gata leubeh tacinta keu nyawöng gata daripada lôn, Uroe kiamat gata meurusan deungon utusan, deungon aturan Allah. Wa malihi, i gata leubeh tasayang keu lôn peue leubeh tasayang keu hareuta? Meunyoe gata leubeh tasayang keupada hareuta gata, maka ingat, kalian tidak akan pernah aman nanti pada hari kiamat. I donya hana man, uroe kiamat leubeh-leubeh lom. Nyang keulhèe, meunyoe gata leubeh tasayang aneuk deungon lôn, leubeh tasayang ma gata deungon lôn, leubeh tasayang syedara gata daripada lôn, maka la yu'minu ahadukum, kalian tidak akan pernah beriman. Artinya hana sempurna iman gata. Watèe nyan teukeujot Saidina Umar. Watèe teukeujot Saidina Umar, neutanyong lé Saidina Umar, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan shadiqan?" Meunyoe lagèe nyan aturan iman, ya Rasulullah, kapan aku bisa menjadi orang mukmin yang sebenarnya? Nabi neujaweueb, "Iza ahbabtallah." Meunyoe gata ka ék tacinta Allah seupunoh jiwa, gata beuiman. Neutanyong lé Saidina Umar, "Mata? Kapan teuma nyan, ya Rasulullah?" Meunyoe neupeugah ata nyan pajan, neujaweueb lé droeneuh, lôn tanyong pajan, neujaweueb, "Watèe lôn ka lôn cintai Allah, bagaimana aku bisa mencintai Allah Taala sepenuhnya?" Nabi neujaweueb, "Dengan engkau mencintai Rasulnya Allah." Bagaimana caranya aku bisa mencintai Rasulnya Allah sepenuh jiwa? Nabi neujaweueb, "Apabila engkau telah bisa mencintai apa yang aku cintai, apabila engkau telah bisa membenci apa yang aku benci, apabila engkau telah menjalani segala yang aku perintahkan, dan apabila engkau telah meninggalkan semua yang aku tinggalkan, dan apabila engkau telah mau menjaga apa yang selalu aku berwasiat kepada kalian." Mang macam. Cara cinta Nabi, beutasayang nyang neusayang lé Nabi. Nyoe habéh, meunyoe tapeugah nyoe, nyoe hana meujan keu. Meunyoe tapeugah peue-peue teuma nyang geucinta lé Nabi, nyan sampai poh 4 rhah habéh. Jai that peue. Nyan lom keudroe lom. Ureuëng droeneuh ureuëng pesantren. Dan lé geutanyoe nyang na dalam lingkungan pesantren, tanyoe ureuëng beuet. Na tajak majelis taklim. Toh-toh nyang geucinta lé Rasulullah, maka tacitimang-timang lé geutanyoe. Meunyoe tanyoe beutôi tasayang keu Nabi, na habéh ka tasayang lé geutanyoe nyang neusayang lé Nabi? Peue teuma nyang paleng neusayang lé Nabi? Nyang Nabi paleng neusayang adalah agama. Nyang Nabi paleng neusayang adalah agama dan aturan agama. Kalau seandainya bertentangan agama dengan yang lain, maka Rasulullah akan langsung terjun tangan, akan hancurkan di ateueh perintah Allah yang bukan agama, yang bukan perkara iman, yang bukan perkara yang menyelamatkan dunia wal akhirat. Nyan hana meurusan ngon Rasulullah. Nabi paleng neugalak nyang neugalak lé Allah. Peue teuma nyang neugalak lé Nabi? Nyang paleng neugalak lé Nabi adalah ilmu agama. Soe peugah? Nabi droeneuh tukang peugah, peue soe-soe peugah. Peue neukheun lé Rasulullah? "Innama bu'istu mu'alliman." Allah, di antara hikmah Allah mengutus lôn ke dunia, tugasku yang pertama, liutammima makarimal akhlak. Bagaimana caranya? "Bu'istu li mu'alliman." Aku diutuskan untuk mengajari kalian. Tugas Nabi, hai adoe meutuwah, hai gurée-gurée meutuwah, nyoe tanyoe nyang ék-ék u balée nyang ka neuyue ék lé Abi neuyue asoe beuet, nyan buet nyang tanyoe peubuet, nyan buet geupeubuet lé Rasulullah. Bék alergi tanyoe, bék tapike ka seb tasoe beuet sibuleuen, ka seb tasoe beuet sithon, ka lheueh tajak beuet 5 thon. Pakon han siribée thon meunyoe na umu? Han seb. Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Tugasku hanya mengajari kalian supaya kalian paham siapa Tuhan yang sebenarnya. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis. Sampai hadir dalam jiwa geutanyoe. Peue hadir? Yakhsyau 'alallah, yakhsya 'alallah, hingga datang rasa takut kepada Allah. Peue teuma makna yakhsya? Yakhsya nyan han teunang. Beda makna khasya dengan takwa. Meunyoe takwa nyan nampak zahir dan batin daripada perbuatan, sedangkan khasya kita tidak akan pernah bisa tenang selama berada dalam dunia. Kita selalu was-was, adakah Allah Taala ridha ataupun tidak. Nyoe geukheun khasya. Tanyoe liar udeb teuh. Watée taneuk éh han göt teungeut teuh. Beugöt. Teuingat tanyoe han sering ibadat. Watée takalon ureuëng peubuet desya, tanyoe susah teuh. Pakon susah? Takot-takot tanyoe-tanyoe sendiri bermasalah. Kita selalu bertanya, maka dalam kitab nyang ka geutanyoe beuet, geuistilahkan kata-kata khasya untuk geupeujelas makna khasya nyan adalah khauf dan raja. Ya, nah. Ka. Nabi nyang paleng neusayang, nyang paleng neugalak lé Nabi ilmu agama. Óh lheueh nyan Nabi neupeugah, "Bencilah yang aku benci. Kalau kalian mencintai aku, bencilah apa yang aku benci." Bék roh tanyoe ureuëng galak nyang geubenci lé Rasulullah. Nyang toh nyang neubenci lé Nabi? Nabi membenci kezaliman. Nabi membenci kekufuran. Nabi membenci kesyirikan. Nabi sangat neubenci yang namanya kebodohan. Pakon bak kebodohan nyoe sangat neubenci? Karena Nabi neupeugah, peue neukheun lé Rasulullah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Kejahatan awal mula disebabkan kebodohan. Al-jahlu ra'sul khabisah. Sebesar-besar kejahatan adalah bodohnya kalian daripada ilmu agama. Maka hana watée geutanyoe tajak rilek lam donya nyoe. Hana watée geutanyoe tajak wét-wét, leubeh-leubeh ka trok keunoe u dayah. Ka tatem meuseuleuah tajak keunoe u dayah, trok keunoe u dayah, macam geutanyoe masalah sidroe. Nyang ladôm meuseungoh bibi, nyang ladôm pura-pura meuseungoh ngat beuribeuet. Siap tu. Nah. Asai ka jiteumanyong lé ureuëng, asai ka geuyue mulang. Nah, ka pura-pura hana peugah haba. Nah, óh lheueh nyan meunyoe pih teukarat, ka pura-pura treun rot bintéh belém, ka brat meuseungoh. Meunyoe teumpat keu teumpat meugah putroe. Puléh muhan, teutap puléh, muhan puléh. Beu-oi jih, adak jih meunyoe tatrom patah jih. Beu-oi jih nyang meukilah hai teumpat murok jih. Bék meunan, meunyoe andai kata sakét, na pertimbangan. Nyang tiep sakét-sakét droe teuh keupeue? Ilôn nyang peusakét-sakét droe, peue biasa sakét droe. Nyang peugah sakét droe, nyang keu nyang peusakét-sakét droe. Ci peupuléh-peupuléh droe. Geutanyoe nyang na teupeugah sakét, sehat hantom tapeugah. Nyang trok laporan bak gurée sabe, teungku lôn nyoe na kuék beuet peugah sakét, 'oh watée puléh hantom trok bilék teungku. Nyoe teungku lôn ka puléh, ka kuék beuet lom beuh. Nyan tapreh tameukaôi beutrok keu han. Peugah, si han teuingat. Sabab nyan, meunyoe teuka di ka, han tajeuet peugah, teuingat han teuingat teuh. Teuingat, ya biasa nyang mangat droe teuh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Lôn hana galak lôn sagai-sagai yang namanya kebodohan." Kenapa Allah mengutuskan bermacam-macam nabi hingga akhirnya neukirém lôn lé Rasul, lé Allah Taala? Aku diangkat menjadi rasul akhir zaman. Apa tugasku? Sama juga dengan tugas-tugas nabi sebelum lôn. Sigohlom lôn nyoe situgaih. Mulai Nabi Adam hingga trok bak lôn uroe nyoe. Jibril punya tugas yang sama dan kami masih melakukan misi yang sama. Cuman masa berbeda, tempat yang berbeda, kriteria manusia yang berbeda. Jibril geutreun langét ngon bumoe 23 thon leubeh. Geujak meureumpok deungon Rasulullah. Uroe ngon malam hana pandang kapan waktunya. Teungoh malam, teungoh cot uroe, teungoh meugreb, teungoh isya. Bahkan na nyang neutreun Jibril teungoh asa. 24 jeuem. Meunyoe teungeut Rasulullah neupugoe, "Muhammad beudôh." Geutanyoe ka trok lam tugaih lom. Nyan keujadian pugoe-pugoe lam teungeut ka seuring. Seuring, pugoe-pugoe Nabi lam teungeut neupugoe lé Jibril seuring. Kenapa? Karena tugas dalam dunia bukan untuk rehat, tetapi kita sedang menjalankan amanat yang sangat besar. Menyelamatkan misi agama. Menyelamatkan misi Rasulullah, menyelamatkan wasiat Allah, perintah Allah dan wasiat baginda Nabi Muhammad. إن الله وملائكته يصلون